So dí í ber maidin agus mé géad mí fáiltin seo go dtíí na forbacha maidin cinál grúma, cinál seacha ach fása sí machchan seo mar dhéanas go honúil sa tíb sé tíí le chuna dé. So tá anraí me ar an bhain senne agus túsa chuir se ggóáil téma pobl na gailge sa ré digitach. Na an tháinig me an pí mór caiinte sin mar mé gur fad atóú chuideine ón ré digitach agus an réim sé íúil ach tá sí an is agus camid níránach á seile len teanga chuir cí. Now, is hiú bhehrú bhfuil muid pléisio a dionanniuag agus onadaí ó hirir fud a dam hééis go láchan ar meascin seo san efficin seo thua agus is tingaile sinad na commissionéirí teanga an óid táá choíbach i pléile ceis ceart a teanga agus corchan cín min teanga chuí. Breanúir téma leine, pobl na gailge bhecha chéistead ceart a gis le pobl agus sean bhíonú tar sin ná gur jam dín hagans le chéile mar tagan seo an leidin communis nó teach le chéile agus sa gás seo sin teanga gailge sin snás leidire atranne háníns mu le chéile mar phobal. Go minic saolítar pobl mar jambeg tuiche Canterbeg, Bailebeg ach ní gá go be tá pobl na gailgead fud a dain agus machchan seo tá si ná teanghil lena chéile a gúsáid móí nó weimseach a technoliacht ag sneach bhfuil se sinna daon óga fecinn si ber fáda a gal háart agus a deanghil le chéile agus na hádógaí caiiteach aá chéile agus muidir fós a gal háart le bairrás agus a dhéomh na bapéid. Sinna bhfuil rudí gail agus ní drochrad é sin. Tuigim go gíorfar an leiad a féidir a títhgans technolacht agusáisina digitalúin agus pobl na gaige le chéile ar bhain damda agus fáiltíad muidir lurih sin. Ammantaí breandaí tar idir technolacht mar bagart nó mar náhaid go gailge agus go chósaí teangan nach ní gágar mar sinna bheith agus is fúinetá sé tairmheh agus buntá sé sáhainte an technolacht chun pobl na gailge chuir chun cíine machchan seo. Mai algur cuasaí technolacht tá siad baint leis duine éanaach hebíáid ar dana bhfuil siad tá tú ná sin amach go dtí pobl na gailge fud a dain agus tú mun commerceide agus is féidir na buntáisí agus na féidir í dearfacha go technológií ahainte agus a úsáid seachta bheith díú ar deachreachtaí agus gnéí dúltacha ar an tamar fad. Agus mar réil camúid luach ar deanga agus ar galtú ahainte agus chéúra agus gon dearmadaí anna gúil sí meag díon eile onain mar réil agus gúil sí meach bunaí mar phobal gailach. Agus tugan na technolacht deisiúin ar saibhlis agus ar naireacht agus ar deanga a riint le dtíine bhfuil eile ar fud a dain agus rudnar a chééis go ribise. Agus mar hampla bhí mé hir gentar na niile inné maidid bhrá bhíint agus mu caiint le grúpa poblin sin agus bhí sé breanú hart agus a caiint leis a ggóir éireacht agus lenéananig ra cecha go féidirlinn an pobl seo chuir láthid daine fud a dain tarasaí bhe agus mu bhfuil ceirta si ar a dhéal céile se bhúil si ar a caiint agus cecha bhúil bin teachtar a machchan seach. sé rud céanna bhí muidir sin caiinte ní chéanana cé bhúil sib se bailairí a bhaid níos ólaí ar a technoliacht na beidir chuidir an bhí láthirn sinné sé rud céanna ní le na háis sa technoliacht ní le na háis. Ní nechála na cepa go gáile muidir ar saibhris máí muidir gúsáid ag gnéthe nó heimsere. Ní gágamach ní gágamach a stofa Steve Martin a chéine go mór tíar mai agur muidir ar tena ar bhealach heile. Tá tá anchaint go leontaí seo ar an réaltacht íarúil agus Carmariam tí scríomh sin virtual reality agus tá bhí me léhann sin le gaiidir freisin bhúil daoine breanúir augmented reality agus teanúna bhí mu héin sé bhí óchan in dóir a caiith le grúpa daine bhí síach go brudacinn tíana leis an ábhar seo i gceantar chuí dóir. Agus beidir go dála se agus tásúlam go dála se mar tá sean sin seo inis ag pobl na gailge bheith lá an aonaí bheith an tasaí na rudí se náid bheith fannach go mé sé dintas na bailte agus na carachí móra. Ach sin rud faoi tá má tú ggéar far seaas náid seo tá inistí mór a gist, tá go leor aige a gist ach tá misneach a gist chu chuigi mó a gist ach tá sé tar se chain chamu deortíir. Maicinn túna himiúirí cos le Apple, Facebook, Amazon nó Sony táhachtta tá sé sinnéceil san virtual reality, agus sin gur léime a b perpla seachtain ó chun go bunaíthir Facebook éis coppla billiún a chuir seach a gálacht a bhí pléis an ábhar se. Tá fecinn sé sin agus ní fearra vín go mú go minic. I réim se gó is féidir tástalí an ar táirgí nó eúnte chuir fáil go ostaithe
agus nó tamid gantar skaiiteach dearmid rimmel an imil mar dearstar gomininic. Is féidir an technológia sé úsáid le tástalí an hágaí nó bhfuilúinte chuir fáil. Is féidir úsáid aber a gúsaí tógeala agus fecim héin mutéanaan is níos múna íomh tamid chusuas na plánaí ar líne tá tú an siúl ríd an forinmh samhaicgus tú thorbe na cé bí bhile, má tú ggéar in isteocht salúistú a bhhaú seach a tú an ráileáil se an canál rud atáir fáil go mar ní an háil hecht agus éceil go fisiúil tá ná bread ríd gus an technoliaocht. Réim na tarasar a mar a chéile tá dtíine cholatí mór ar nús Thomas Cook ásáid chun cabhrú le dtíine siad arán agus cholatí cos le Sherry Fitzgerald ásáid chun fergintí díal. So bhfuil áid san roialtacht íarúilte an réige agus sinní ceismór leis be fléineh le chuna dé a nearttíine an caiintin seine do réidir chlár meach beidir bhí sin agurt ní chéisi agurt níos na bhaintse. So is féidir an airnáil na éidechas, airnáil na meáin, na commerceáide, na hálaí agus an haltúir, na tarasaireachta gnó agus a riile. Is féidir sin úsáid is féidir dal seas na hairnálach seo a bhaid níos múachchan seo leis an technoliaach nó. Camuid an de se hapú mar ní léon teanga nach náín agus cé heapach tríocha blianúchain goach muid caiinte riomhfos nó fón cliste, gilcuireacht nó blagáil agus sinnachaí bhfuil an chainte bhil inis. Tásúla go mana sibtaine bheits lá, agus tá mé fearhuioch go cholána í a chláir le ócáide, Tá muide ansáasta go chur muideocht ar fá an ócáid, Tá muid fearhuioch go ífinn sé maididir an caiiltar obair na maididir agus na caiinteirí agus buochttar lé ar nó go céarán ó cofaí agus go Miriam ní néad ar ranna chéad chuid rud le chéile, so go néidir líbs bailí taine bheits ar maigad.